Okupatsirani nkhanizi ndine Chance Mazopanda poyamba mitu yake. Akatswiri azandale adzudzula President Chakwera posaulula zoletsa anthu kuchita zionetsero. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Akatswiri azandale komanso ona zochitika mdziko ati nzodabwitsa kuti President Lazarus Chakwera sanaulule zomwe zili mu ripoti la gulu la asilikali ankhondo lokhuza chomwe chinachititsa ngozi ya ndege yomwe inaphetsa Dr. Saulo Silima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Akatswiriwa mavuto pa mzinda wa Ndafunkhuche amalankhulapo pa dandaulo la Chakwera kuti anthu ena akuwakakamiza kulankhulapo pa zangoziyo zomwe awiriwa ati ndikamba kuti palibe uthenga woyenera maka kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko. Abamusa ali nzokhumudwitsa kuti ngakhale asilikali anapereka ripotilo Chakwera asankha kulibisa pomwe Ankhuche ati achilima ndi enawo analogwira ntchito mboma motero anthu akungoyenera kulankhula motero. Ndi ripoti mwalemba Western Guta. Dzulo Chakwera anadandaula kumzuzu pamaso pa mafumu a mchigawo chakumpoto kuti anthu ena akuwakakamiza kulankhula za ngozi ya ndege yomwe inapha anthu 9 zomwe akatswiriwa amavuto Bamusi ndi a Ndafunkhuche ati nzosadabwisa. Malingana ndi Abamusi zikungoyenera kuti President akangolandira ripoti alipereke kwa Amalawi osachedwanso chifukwa iye ndiye woyenera kuulula za mu ripotilo. Mene zimeneyenera kukhalira accountability and state operations ndipo kuti koyenera kuti anthu asamatsekedwe pakamwayi iwo ndiye pothera nkhani zonse ndiye hawa imene Amalawi ali nayo ndiyo kuti kuno kwathu ku Malawi pali zitsanzo za maripoti amene amafika ku office kwa president koma amatenga nthawi mwinanso nkomwe Amalawi amatha kukhala osauzidwa mpaka osaziwanso kuti kodi ripotiyo inathera pati mwachitsanzo ripoti ya kasinthidwe ka kayendesedwe ka boma. Nawo Ankhuche omwe ndi katswiri wa nkhani za ndale ndizokhuza moyo wa anthu ati mtima wa Malawi ungatsike atamva chomwe chinachitika koma president akasankha kubisa ripoti ndikovuta kukhala chete. Umuntu momwe anthu timakhalira ngati sitikumva yankho ya chinthu china chake chomwe chachitika anthu amabwerapo nkuyikapo maganizo awo. Ndi president asadabwe akakhala kuti anthu akulankhulabe nkhani zosiyana-siyana chifukwa ndi udindo wawo ndithu kuti ripoti ituluke anthu akhale ndi mayankho enieni. Ngozi itangodziwika Amalawi ambiri akhala kupempha boma kuti lipange kafukufuku wozama wa ngoziyi komanso pambuyo pake kuti Chakwera aulule ripoti la gulu la asilikali ankhondo. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino mchigawo chapakati yati ikugwira ntchito usiku ndi usana pofuna kuthandiza anthu omwe akhala kuvutika kupeza ziphaso zoyendera kuchokera pomwe anthu ena anasokoneza makina a nthambiyi kumayambiriro a mwezi uno. Mneneri wa nthambi mchigawo chapakati Patrick Msume watiuza kuti ogwira ntchito awagawa m'magulu ndipo akugwira ntchito usiku wonse posindikiza ziphaso zoyendera. John Paul Kayuni walemba ripoti ili. Pofuna kubwenzeretsa pa nthawi yomwe inatayika nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino yati kugwira ntchito usana ndi usiku kusindikiza ziphaso zoyendera za anthu. Mneneri wa nthambi ya Patrick Msume watiuza kuti dongosololi likuthandiza. Ife ngati ofesi tapeza njira zina zowathandizira ma applicants athu mwachitsanzo tikumagwira ntchito tsiku lonse tumagwira ma shift mpaka na mamawa. Izi zatithandizira kwambiri kuti tizipereka ma passport ochuluka kwa anthu komanso kuprinta ma passport ochuluka. Mavuto salephera ma passport tikusunga ma passport ochuluka kwambiri amene anu ake sanazatenge. Koma pomwe tinayendera ofesi za nthambi mchigawo chapakati tinapeza anthu omwe akudandaula ndi kuchedwa kwa nthambi kuwathandiza. Tinalankhula ndi ena mwa anthuwo. Ndizinanga ndi Limton Kazimbi. Ine ndabwera uno kuzenga passport. Ndinapangisa cheki monga amene amanena kuti tikabwera amene anapangisa passport akwanena kuti azibwera pa cheki. Ndinacheketsa ulendo oyamba amene nali April. Ndacheketsa analiza kuti no ndipange duplicate. Duplicate ndinapanga nabwesa pa 20 April analiza kuti ndipange duplicate napangaso. Ndaba ndimadikirira kuchoka April fika mpaka na June so nabwera anduza kuti ndipangeso ya duplicate. Ndapangaso duplicate iso ndadikira kuchoka June kufika na mpaka June nabwera pa 20. Ndabweraso anduza kuti ndipangeso yani duplicate iso. Kuti zilipati angotoza kuti iwe mu system sora sukuoneka. Kumayambirira chaka chino anthu ena anasokoneza makina a nthambi zomwe zinachititsa kuti isamathandize anthu ofuna ziphaso zoyendera.
Apolisi ati amba ufufuza kuti azenge milandu anthu omwe akuwaganizira kuti anachititsa kuti dziko lino libetse 750 million kwacha yogulira fetereza ku kampani ya mdziko la United Kingdom ya Bakatt Foods mchaka cha 2022. Mneneri wa nthambi ya Peter Kalaya wauza Zodiac kuti akatswiri akugwira ntchitoyi potsatira langizo la ofesi ya mkulu wa boma yozenga milandu ya DPP. Tindi ripoti la Blessings Kang'ombe. Mchaka cha 2022 dziko la Malawi linabetsa ndalama yokwana 750 million kwacha zogulira fetereza wa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ku kampani ina yogulitsa nyama ya dziko la United Kingdom, koma ndalamayi anayibweza chaka chatha. Mneneri wa nthambi ya polisi mdziko lino Peter Kalaya wati kafukufuku wokhudza kutsekulira milandu anthu omwe anatenga gawo pa izi wayamba tsopano. Ndizoona kuti ifeyo tinawuzidwa kuti tiyambe kufufuza nkhani imeneyi, ma elements amene ndokhudzana ndi milandu pa nkhani imeneja, ndipo ngati apo tinapanga comply, tinapanga institute team ya ma investigators imene ikufufuza nkhani imeneyi, ndipo kafukufuku ameneyu akadzatha Amalawi adzadziwa zotsatira zake, koma ndithu tikuyifufuza. Pakadali pano wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC Michael Kayatsa wati ngakhale kafukufuku watenga nthawi kuti ayambe, akuganiza kuti chilungamo chidziwika pa nkhani iyi. Nkhani yabwino kumva kuti apolisi ayamba kafukufuku, ngakhale kuti kwa ifeyo ndiodabwa kuna kuti kafukufuku apita pano chifukwa nkhani iyi ndi ya 2022 kapita zaka ziwiri. Timayembekezera kuti pofika pano munatemva kuti anthu ena ayamba kumangidwa komanso kuzengedwa mlandu, komabe athokoza polisi kunena kuti ayamba kafukufuku ameneyo. Tili ndi chiyembekezo kuti satenga nthawi itali chifukwa Malawi akudikirira kuti aone chilungamo pa nkhani imeneyi. Nkhani yobetsa ndalama za feterezayo inakakamiza President Lazarus Chakwera kuchotsa yemwe anali nduna ya zaulimi pa nthawiyo Robin Lowe pamodzi ndi wachiwiri wawo Amadalitso Kambauwa Wirima. Malo mwa Zodiac kunchewu ndine Blessings Kang'ombe. Akuluakulu a mabungwe omwe si aboma ati kuchepa kwa ndalama zochokera kwa othandiza pa ntchito yolimbana ndi HIV kwadzetsa kufunika kukhazikitsa njira zopezera chuma chogwirira ntchitoyi mdziko omwe muno. Polankhula ku Lilongwe pa mwambo okhazikitsa njira zopezera ndalama za ntchito za umoyo mdziko muno, mkulu wa bungwe la Network of Journalists Living with HIV Joneha David Kankwamba anati ndondomeko ilimbikitsa njira zatsopano zopezera ndalama. George Kalonga ndi ripoti. David Kankwamba omwe ndi mkulu wa bungwe la Joneha wati mwazina ndondomekoyi ikulimbikitsa kuti boma lizipereka ndalama ku zipatala zosiyanasiyana mdziko muno, komanso kuti anthu omwe angathe kulipira adzitha kutero, ndinso kuti kampani zithandizepo ndi ndalama. Chimodzi mwa zimene zili mplani imeneyo ndionena kuti kodi makampani amene ali mdziko muno, kampani ena iliyonse imene imagulitsa zinthu kapena imapanga phindu mdziko muno, kandi mabanki kandi amene amatipasa mafoni, aliyense amene amapanga phindu mdziko muno pogwiritsa ntchito ya Malawi pogwira ntchito komanso pogula katundu amene amagulitsa mdziko muno, kodi angathandizepo bwanji kuti ntchito za umoyo zipite patsogolo. Mawu ake a Rose Nyerenda omwe ndi mkulona za HIV, matenda opatsirana pogonana komanso matenda okhuza chiwindi mu nduna wa za umoyo, ati ndondomeko yomwe mabungwe omwe si aboma akhazikitsa ithandiza kwambiri poti ikulingana ndi yomwe unduna wa za umoyo unakhazikitsa pofuna kupeza ndalama zogwirira ntchito za umoyo mdziko omwe muno. Tikudziwa kuti ku mbali ya za umoyo wa anthu Malawi muno boma likupereka ndalama zambiri, komanso pali mbali yayikulu yomwe ikuperekedwa ndi maiko omwe amatithandiza omwe timati mu chizungu ma donors. Koma kupita kutsogolo kofunikira kuti ifeso ngati eni ake ya Malawi tionjezereko ndalama yomwe timayika yomwe imathandizira za umoyo. Ngati boma makamaka tione kuti tuyikakonso ndalama yochulukira. Mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza polimbana ndi HIV/AIDS m'mayiko okwera kumene ndalama zomwe amapereka zachepa mzaka zapitazi ndi pafupifupi 674 million monga pofika chaka cha 2020, ndipo dziko la Malawi ndi limodzi mwa omwe akhudzidwa. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine George Kalungwe. Bungwe la NGO Gender Coordination Network lati likusowa pafupifupi 8.5 billion kwacha kuti ligwirire ntchito zake pomwe dziko lino likonzekera chisankho chapatatu chaka chamawa. Wapampando wa bungweli Amagi Kathewera Banda auza atolankhani ku Lilongwe kuti likufuna $2 million zoyambira ntchitozi zophunzitsira amayi kukhala ndi chidwi choyima pa chisankho m'maudindo onse akuluakulu. Tindi ripoti lomwe walemba Western Guta. Akathewera Banda ati pomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa
pali kufunika kwakukulu kophunzitsa amayi kuti atenge nawo mbali pa chisankhochi mpaka kufunika kuti akapikisane nawo maudindo akuluakulu. Iwo ati ngakhale pano pomwe zipani za ndale zikuchita misonkhano yosankha adindo pakufunika ndondomeko zadaladala zomwe zingalole amayi kupikisana nawo kapena kuwapasa maudindo kuti nawonso akhale ndi udindo oyimira anthu. Wapampandoyu wati izi zifunika ndalama zokwanira zophunzitsira anthu onse zomwe lati likufuna padakali pano ndi cholinga chakuti amayi apasidwe mwayi wopikisana nawo. Iwo awonjezera kuti amayi omwe amafuna kupikisana nawo pa chisankho amaopsezedwa ndi kunyozedwa, ndipo pofuna kupewa izi akufuna kuti mchitidwe wogawa zinthu uthe, popeza amayi ambiri amakhala ochepekedwa kuti aziwapatsa zipangizo zochitira kampeni komanso kuwateteza kuti azichita kampeni yawo mopanda mantha. Tikumalandirabe pempho kuchokera kwa azimayi amene afuna kuti ayimire zisankho. So tamatidziwa ngati mgwirizano umene takhala tikuthandiza azimayi kale ndi kale. Ndi ndalama imene tikuyifuna kuti igwire ntchito kuphunzitsa azimayi kuti adziwe zinthu zosiyanasiyana zokhudza zisankho. Ndi ndalama imeneyi kuti ndi ndalama yokuti sikangokhala koma ikagwira ntchito ndithu kuti tikafikire azimayi tikamba za dziko lonse la Malawi. Apa bungweli lapempha mabungwe omwe amathandiza antchito zosiyanasiyana kuti apereke thandizo lokwanira ndi cholinga chakuti amayi atenge maudindo omwe nthawi zonse amatenga ndi abambo. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikepo. kudandaula kwa kholo lako mwayiso chaupeza. Yokawa bungwe la Chewa Heritage Foundation Chefo likukuita nani nonse kumwambo wa chaka chino wa Chewa womwe udzachitike loweluka pa 3 August 2024 m'mudzi mwa Msampha. Tiye chadza kuyambira 7 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. Cholinga cha mwambowu ndikutsegulira malo yomwe Chefo yagula. Mukafuna kudziwa zambiri lankhulani ndi a chairman wa organizing committee Dr. Sefren Kumura pa 0999878855 kapena mneneri wa Chefo a Jime Chikuni pa 0999218116. Tiyeni tonse kuti tisangalale ndi magulu achichewa uku tikudya zakudya zachichewa. Yokawa. takulandiraninso tionenso mitu ya nkhanizi. ale adzuzula President Chakwera posaulula zomwe zili mu ripoti la kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi a Fiona Rich. Wati mchitidwe ofalitsa uthenga wabodza kudzera m'masamba a mchezo ukupereka chiopsezo ku demokrasi ya dziko lino. A Rich anena izi lachinayi pomwe anakayendera ofesi za bungwe la atolankhani la MISA Malawi ndi ntchito yomanga malo ake atsopano ochitira maphunziro komwe atsindika kufunika kufalitsa uthenga woona. Iwo ayamikira bungweli atikamba kuonetsetsa kuti atolankhani akugwira ntchito yawo mwaufulu
kuyerekeza ndi maiko ena, koma wadandaula ndi kusakhazikitsa zina mwa ndondomeko zothandiza atolankhani kugwira ntchito zawo momasuka. Mmawu wake wa pampando wa bungwe la Gordon Matonga wayamikira ulendo wa Kazembeyu ponena kuti ndi chitsimikizo choti dzikoli ndi bwenzi la atolankhani komanso ulamuliro wabwino. Izi zabwera kamba kuti ife amisa Malawi takonza ma meeting ndi akazembe ndi akuluakulu amabungwe amene amathandiza ntchito zachitukuko dziko kuno, kuti tikambirane nawo tafotokozere zimene tikuchita kuno ku Mtolankhani House. Tili ma project ambiri amene akuchitika. Ena mwa project amene tupanga pakadali pano ndi okhuzana ndi kuphunzitsa atolankhani mwakonzekeretsa kuti chisankho chizayenda bwanji, komanso timakhala ndi nthawi ya chisankho, timakhala ndi mapulogalamu ngati ma presidential debates amene timayitana atsogoleri a dziko ndi amene akufuna nawo kupikisana pa atsogoleri a dziko kuti azafotokoze mfundo zawo kwa Malawi. Ndi panopa timafuna tadziwitsiretu kuti zimene tikukonzekera pa nkhani ya chisankho ndi zotani. Komanso pali ma project ena amene tikupanga kuno ku Mtolankhani House ngati kuti tikumanga training center. Tikufuna tidziwitsanso kuti kodi training center ili pati, koma zimene tikulingalira kuti izakhale ndi zotani. Mzamalonda kampani ya CTS Courier yalimbikitsa mtima makasitomala ake kuti katundu awo sadzasowanso kapena kuchedwa kufika, kamba kuti pano anakonza mavuto onse omwe amadzetsa izi. Mkulu wa kampani ya Jacqueline Bokosi wati mavuto analipo kamba kuti galimoto zawo zinawonongeka komanso analemba ntchito anthu aganyu osakhulupirika. Iwo izi zimachitika kwambiri nthawi ya namondwe wa Freddy pomwe galimoto zawo zimayenda kwambiri mpaka kuwonongeka, komanso anthu aganyu omwe anawalemba ntchitowa amaba katundu. Kampani yatsekula ofesi zake zina ku msika wa Nsungwi mu mzinda wa Lilongwe. Yona kompanodi anthu akhala akudandaula pa social media kunena kuti zinthu zawo zikumasowa, mwina customer care nakhala ngati yavutirapo pang'ono, komano nkhani ndionena kuti tinakumana ndi vuto ngati business nthawi imene kunachitika cyclone Freddy kaina 2023 manager unapezeka kuti tinazipereka ife ya CTS Courier kuti ma customers azitumiza zinthu kuti zikafikire anthu amene madera amene anakhuzidwa ndi cyclone Freddy. Ndi chifukwa cha chimene chija anthu amabwesa zinthu zambiri, magamoto athu amayenda kwambiri, anapezeka kuti magamoto anavuta. Ndeno sindinatenge kunena kuti ndikhale pansi ndibwerere mbuyo kapena ndisiye chifukwa magamoto anavuta. Tinangoitenga kuti ndi mavuto ena yonse amene amapezeka pa business. Ndiye tinapanga sabuhaya magalimoto ena amene timagwirisa ntchito. Unapezeka kunena kuti anthu amene amatithandizirawo amatha kuyima pena pake kutulusa mapaselo a anthu, izozo ndipo ndizoonadi. Komanso nthawi zina umapezeka kuti mwina risiti likatotoka muja munthu amaona ngati paselo yake yasowa koma paselo kulibe. Penaso umapezeka kuti makasitomala paselo ikukhala mwina 6 months, nthawi imene akubwera muja paselo sikutani sikuoneka kufati makhala ndi katundu ndithu wambiri. Komanso ndinangoiwala kufotokoza ujenina ija tinaberedwa. Ofesi yathu ya Lilongwe inaberedwa, ofesi yathu ya Kanengo inabedwa, ofesi ya Machinjiri inabedwa. Nde panopa tinalemba magadi a masana ndi mazulo onena kuti katundu wa anthu azitetezeka. Ndipo mmodzi mwa makasitomala a kampani ya Elida Kazembe akukhulupirira kuti ofesi zatsopanozi zithandiza kuti azipeza thandizo pafupi. Makasitoma ochuluka ena akuzuzu, akubrandaya, akuzomba, tikamatumiza katundu timayeza CTS nde aziyuka ndisiku 25 kuno choka kunoku ukafika ntawuni kwani bag ndi 50,000. Nazo zoto wakulisa siliponi ya yoti iwe wapezapo kaya 3,000 omweyo kukuza so transport kupitira town. Koma ababa mwatibwesa CTS wafupi nde ndilokondwa kwambiri. Kuti mwalipsati amatha kundigula panopa kuti tikawuza like mabasi kama kuya zena amakhazoti amakhala kodula ndi customer ngalo brand ya kuda bridge to kunoko amona kuti price imene akugulira kunoko ndi kuda brand ya komweko ndi chimozimozi kuti titumizeso kuti titumize kaya kwina kukhazoti kodula pamene ku CTS paselo ndi kuti kadula ndi 1,000. Tsopano tione zamasewero.
kampani ya CIC Insurance yaonjezera mgwirizano ndi FCB Nyasa Big Bullets momwe kampani izipereka 30 million kwacha kuti muyi pamene Bullets izifalitsa uthenga wa kampani kwa otsatira ake. Mkulu wa zamalonda wa kampani ya Elsa Afonso wati izi achita kamba kuti apindula mgwirizano oyamba omwe anasaina mu 2021 ndi chifukwa chake aonjezera mgwirizano kuti apitirire kudziwika. Mkulu wa FCB Nyasa Big Bullets Albert Chigoga wayamikira CIC Insurance kamba ka mgwirizano ndipo ataonetsetsa kuti uthandize mbali zonse. Bright Kanyama ali ndi ripoti. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets ipitirira kulandira ndalama kuchokera ku kampani ya CIC Insurance Group pomwe mbali ziwirizi zasanira mgwirizano watsopano wa 30 million kwacha pachaka. Polengeza za mgwirizano watsopanowo, mkulu wa zamalonda ku kampani a Elsa Afonso anati mgwirizano omwe anasainira koyamba ndi timu ya Bullets mu chaka cha 2021 wapindulira kwambiri kampani ati kamba ka otsatira timu ya Bullets ochuluka ndipo akufuna kuti apitirire kufikira anthu ambiri. Afonso wati timu ya Bullets yaonetsa kuti ndiyodalirika popititsa patsogolo bizinesi yawo ati kamba kuti inagwiritsa bwino ntchito ndalama zomwe anapatsa pachiyambi ndipo ali ndi chiyembekezo chonse kuti ulendo uno afikira anthu ochuluka kudzera mu timuyi. Fail panopo mmene tasayinirana mgwirizano wanyowaniso kupitiriza ulendo wathu umene tinayamba kalekale tikuyembekeza zazikulu kwambiri chifukwa chokuti tikugulira limodzi. Mukukula kumeneku ndizikutanthauza kuti Malawi amene samatha kupeza insurance movuta timpeza mosavuta pakadali pano. Mkulu wa FCB Nyasa Big Bullets Albert Chigoga anali munthu wokondwa atasayinira mgwirizanowu ku Lilongwe ponena kuti iwo achita mbali yawo ngati timu pofikira mulingo onse omwe akufunikira kuti achite mu mgwirizano wa zaka zitatuwu. Ntchito zimene tikuyenera ife tigwire ngati mbali ya mgwirizano umene watibweretsa mu partnership imene ife tikuchita kuti timu ya kampani ya CIC ikupindula ndi ubale uwu. Sizongoti ife tisangalale kuti zatere koma CIC nayonso ipindule pokhala ndi ubale ndi klabu yaikulu mdziko muno kuti pamene mabhizinesi awo apita kutsogolo ifenso tizikhala osangalala kunena kuti zikutheka chifukwa cha ubale umene achita ndi ife FCB Nyasa Big Bullets. Timu ya Bullets yakhala ikugwira ntchito ndi makampani osiyanasiyana kuchokera pomwe timuyi inasintha kagwiridwe kake ka ntchito kuyamba kuyenda ngati bizinesi mu chaka cha 2017. Pano timuyi ili mu mgwirizano ndi makampani osachepera asanu ndi imodzi. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Munkhani zina apolisi ku Nigeria aomba mfuti ndi kuphulitsa wisokhetsa misonzi pofuna kubalalitsa anthu omwe akuchita zionetsero mchigawo cha Kano posakonda ndi kukwera mtengo kwa zinthu. Zionetsero zikuchitika m'mizinda ikuluikulu mdziko lonse la Nigeria pomwe ena ochita zionetsero akuyimba kuti tili ndi njala. Ku Kano apolisi anaombera anthu atentha matayala kuti atenthe nyumba ya bwanamkubwa wa boma. Anthu anayi avulala ndipo awatengera kuchipatala. Zionetserozi zidakonzedwa kudzera pa wireless ya Kanema komanso mulimbikitsidwa ndi omwe akuchita zionetsero zaposachedwa pa Kenya omwe adakakamiza boma kuti lisiye mapulani okweza misonkho. Apolisi anapoperanso madzi otentha gulu la anthu ku Kano koma ambiri adakali m'misewu. Apanso ndipo mapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Akatswiri azandale adzudzula President Chakwera posaulula zomwe zili mu ripoti la MDF lokhuza ngozi ya ndege yomwe